Kasih sayang di sudut tembok. Di sudut belakang sebuah rumah tua, tempat rerumputan tumbuh liar dan dinding sudah mulai berlumut, hiduplah seekor induk kucing bernama Luma bersama 3 anaknya yang masih kecil. Tempat itu mungkin tak terlihat mewah, namun bagi Luma, itulah istana, tempat di mana ia bisa melindungi anak-anaknya dari dunia luar yang keras. Luma bukanlah kucing biasa. Ia pernah hidup di jalanan, mencicipi kerasnya kelaparan dan dinginnya malam tanpa tempat berteduh. Namun sejak ia melahirkan ketiga anaknya, Milo, Tini, dan Chica, Luma berubah. Ia bukan lagi hanya seekor kucing liar, tapi seorang ibu yang hidup sepenuhnya untuk anak-anaknya. Setiap pagi, saat matahari baru mengintip dari balik pepohonan, Luma akan menjilati bulu anak-anaknya satu persatu, memastikan mereka bersih dan hangat. Milo yang nakal suka berguling-guling di tanah, membuat bulunya penuh debu. Tapi Luma tak pernah marah. Ia menjilati Milo dengan sabar, sambil mendengkur lembut, seolah mengatakan, "Mama di sini, nak." Selalu, ketika lapar datang, Luma tak ragu meninggalkan mereka untuk berburu. Tapi ia tak pernah pergi jauh. Dengan langkah hati-hati, ia mengendap mencari sisa makanan atau tikus kecil untuk dibawa pulang. Dan jika hujan turun sebelum ia kembali, Luma akan berlari, membiarkan dirinya basah demi memastikan anak-anaknya tetap kering. Pernah suatu hari, seekor anjing liar mengendap di sekitar tempat tinggal mereka. Anak-anak Luma ketakutan, bersembunyi di balik rerumputan. Tapi Luma berdiri di depan mereka, mengeluarkan suara geraman yang tak biasanya terdengar dari mulut seekor kucing kecil seperti dirinya. Dengan berani, ia melindungi anak-anaknya sampai anjing itu pergi. Luka kecil di kakinya menjadi bukti cinta tanpa batas. Malam hari adalah waktu paling damai. Anak-anak Luma akan tidur berjejer di perutnya, menikmati hangat tubuh sang ibu. Sesekali mereka mengeong dalam mimpi, dan Luma akan membelai mereka dengan lidahnya. Ia tahu, dunia di luar sana tak selalu. Meskipun tubuh Luma tak sekuat dulu, langkah-langkahnya kini lebih pelan dan matanya tak setajam dulu, tapi semangatnya sebagai ibu tak pernah padam. Setiap suara langkah kaki yang mendekat membuat telinganya terangkat, berharap itu salah satu anaknya pulang untuk sekadar berbaring di sampingnya atau membawa sisa makanan kecil. Tini, yang kini tumbuh menjadi kucing jantan gagah, sering datang membawa hasil buruannya. Ia tak pernah lupa siapa yang mengajarkannya cara mengendap, cara membaca arah angin, dan cara bertahan. Ia akan meletakkan hasil buruannya di depan Luma, lalu mendesah kecil sambil duduk di dekat ibunya. Tanpa kata, tanpa meong, hanya kehadiran yang bicara. "Aku ingat. Bu. Aku pulang." Chica, satu-satunya anak perempuan, lebih lembut dari 2 saudaranya. Ia jarang berburu, tapi selalu membawa daun-daun kering dan membentuknya seperti sarang. Ia tahu, tubuh Luma tak lagi tahan dingin. Ia menggulung diri bersama ibunya tiap malam, seperti saat ia masih kecil dulu. Luma akan meliriknya, dan menghela napas dalam penuh damai. Milo, yang dulu paling nakal, kini menjadi penjelajah. Ia sering hilang selama beberapa hari, menjelajah ganggang baru, halaman rumah orang, bahkan atap-atap yang tinggi. Tapi meski begitu, Milo selalu kembali. Tak peduli sejauh apa ia pergi, ada satu tempat yang tak pernah ia tinggalkan. Hatinya selalu tertambat pada sosok ibu yang mengajarkannya arti pulang. Dan ketika suatu pagi hujan turun dengan derasnya, Luma tak lagi bisa bangun. Tubuhnya terbaring lemah di sudut tembok yang dulu jadi tempat bermain anak-anaknya. Namun ia tak sendiri. Tini, Chica, dan Milo semua ada di sana. Mereka mengeong lembut, menjilat kepala sang ibu, seolah membisikkan kata-kata terakhir yang tak bisa diucapkan dengan bahasa manusia. Luma membuka matanya perlahan, melihat ketiga anaknya yang kini tumbuh menjadi dewasa, berdiri tegak, namun penuh cinta. Ia tahu tugasnya sudah selesai. Ia telah mencintai, melindungi, dan membesarkan dengan sebaik-baiknya. Beberapa bulan setelah Luma berpulang, suasana di sudut tembok itu tetap hangat dan damai. Tini, Milo, dan Chica menjaga tempat itu seperti menjaga kenangan. Mereka bertiga seperti 3 penjaga warisan cinta dari sang ibu. Tapi pagi itu berbeda. Langit sedikit mendung, dan angin membawa bau asing, bau seekor kucing yang belum pernah mereka kenal. Seekor kucing jantan dengan bulu abu dan putih datang merayap pelan di sisi halaman. Tubuhnya ramping tapi tampak lelah. Kakinya sedikit pincang, dan matanya seperti sedang mencari sesuatu. Atau seseorang. Di matanya ada rasa lapar, tapi lebih dari itu, ada luka yang lebih dalam, rasa kehilangan dan kehampaan. Milo yang pertama kali melihatnya. Naluri lamanya muncul. Siapa ini? Teman? Atau ancaman?
Chika mendekat lebih dulu, dengan langkah hati-hati. Ia mengendusi pendatang, lalu mengeong pelan. Bukannya mengusir, suara Chika seperti sapaan hangat, "Kau tersesat, ya?" Kucing itu duduk, lalu merebahkan tubuhnya pelan di tanah berlumut. Ia tak bersuara, hanya menatap dengan sorot mata penuh harap. Timmy, yang biasanya tegas, kali ini diam. Ia melihat luka kecil di kaki si kucing baru, dan entah kenapa. Ia teringat pada ibunya, Luma juga pernah datang dengan luka. Dan diterima, akhirnya mereka bertiga sepakat tanpa kata. Si kucing baru diberi tempat di pojok kering, di mana Luma dulu sering tidur. Chika bahkan menjilati luka di kakinya. Milo membawakan potongan ayam sisa dari halaman belakang. Dan Timmy berdiri menghadap keluar, berjaga. Seperti Luma dulu, malam itu, untuk pertama kalinya sejak lama, suara dengkuran kembali terdengar serempak. 4 ekor kucing tidur berdempetan di bawah langit yang mulai cerah. Tak ada yang bertanya siapa nama si pendatang. Karena bagi mereka, yang penting bukan dari mana ia datang, tapi kemana hatinya ingin pulang. Hari-hari berlalu, dan kehadiran Kuma mulai mengubah banyak hal di antara ketiga bersaudara. Di balik sikap pendiam dan matanya yang menyimpan banyak cerita, Kuma ternyata membawa sesuatu yang tak pernah mereka miliki sebelumnya. Ketenangan. Chika, yang biasanya sensitif, menemukan teman yang bisa diajak duduk diam tanpa harus bicara. Timmy, sang penjaga, mulai belajar bahwa tak semua hal harus diselesaikan dengan kekuatan. Bahkan Milo yang penuh rasa ingin tahu, mulai lebih sabar dan bijak sejak sering bermain bersama Kuma. Namun rahasia Kuma tak bisa selamanya disimpan. Suatu malam, ketika hujan turun deras dan petir menyambar jauh di langit, Kuma akhirnya bicara, dengan suara pelan. Ia menceritakan bahwa ia dulunya juga memiliki seorang ibu, seekor kucing betina tua yang tinggal di balik pasar. Tapi suatu hari, manusia menggusur tempat tinggal mereka. Ia kehilangan ibunya dalam kekacauan itu. Sejak hari itu, ia berjalan tanpa arah, mencari tempat yang bisa disebut rumah. Hingga ia mencium aroma familiar dari tembok tempat Luma pernah tinggal, aroma tanah ini. Seperti pelukan ibu, katanya lirih, Chika menangis diam-diam. Milo tak berkata-kata. Dan Timmy, dengan mata berkaca-kaca, menjawab, "Kalau begitu, mulai sekarang. Anggap tempat ini rumahmu juga, Kuma. Dan kita, keluargamu." Bab, warisan kasih, waktu berjalan cepat. Tidak lama setelah itu, Chika melahirkan anak pertamanya, 2 bayi kucing mungil yang membuka mata ke dunia di tempat yang penuh cinta dan cerita. Kuma selalu menjaga di dekatnya, seperti bayangan yang tak pernah jauh. Milo dan Timmy menyambut kelahiran anak-anak itu dengan sukacita yang tak bisa disembunyikan. Kini, suara langkah kecil kembali terdengar di sudut tembok itu. Suara tawa dan kejar-kejaran, suara dengkuran lembut, dan sesekali rengekan lapar dari si kecil. Kuma, yang dulu datang dengan luka, kini menjadi bagian penting dari lingkaran kasih sayang yang terus tumbuh. Setiap malam, saat semua tertidur, Kuma sering menatap langit.